Sampun sué ngrasepang. Gelisang carita sampun kocap karesepin olih krama désané sinareng sami. Dharma wacanané sami. Parindikan dharma agama sané kawedar olih Ida Sang Hyang Nirartha. Laut ngwangunang pura. Mangda wénten taler anggén cihna bakti ring déwa wiadin Ida Batara, raris i krama ngwangun pura ring pasisi segarané. Sami pada pacang nyungsung. Pura punika kasungsung olih umat Hindu sinareng sami sané wénten irika. Pura punika parabnya. Parindikan pura sané kawangun ring pasisi punika raris karerehang aran sané anut. Rambut siwi rambut Ida. Maka cihna. Pura punika raris kaparabin Pura Rambut Siwi. Santukan rambut Ida Sang Hyang Nirartha sané kecag kaambil olih krama tur kagenahang ring palinggih satmaka cihna bakti i krama ring Sang Hyang Nirartha. Mapamit maring perancang. Kacaritayang mangkin Ida Sang Hyang Nirartha mapamit ring perancak irika ring negarané. Pamarginé ring pasisi. Ida wantah ngungsi, marginé nganginang nyujur pasisi segarané. Rauh ring désa Baraban. Gelisang carita, sampun Ida Sang Hyang Nirarta rauh ring panepi Désa Barabané. Aksi Ida wénten anjur. Irika ring pasisi Désa Barabané wénten tanjung wiadin tanah sané ngonjol ka segarané. Raris Ida masandekan. Raris irika Ida Sang Hyang Nirarta masandekan sareng pangiring Ida. Sampun wengi raris Ida nangun yoga. Ritatkala wengi, raris Ida Sang Hyang Nirarta nangun yoga samadi irika.